ase, moi aji etu break barrel pra 100 feet pra moi etu anda mari kena sabole ase de. Tate pra starting kuri kena sabi apna khan bi target tu di ase tate pra. Aro sabi eman lamba te jai kena moi 100 feet te mari kena challenge. Etu moi tu break barrel te ase etu. Olop break barrel te tu eman feet te maribole tu challenging ase hoile bi ini viewers khan karne ekta etu banai kena sabo koi kena moi try kuri sabo kiman shot te lagibo. Apni khan bi jani ase etu break barrel ase, Camp Star Sports koi kena, Camp Star Sports Matrix koi kena. To etu ase, etu mari kena sai sabo, nitro pistol la ase sabi. Iman 100 feet te maribole ase de moi sabi. Tate pra moi la target pra iman tak pra 100 feet ase aro moi tu rifle Thunder koi kena etu mari kena sabole ase. To thik ase, mari kena sai sabo. First shot laga nai. Let's go for second shot. Hawa bi eman mari ase. Windy ase, eman challenging ase. Open side pra etu khan maribole. Are, second shot te enika mari dise. Sabi, ekdam bhal. To, sabi, etya moi thik tate pra rakhi kena ahi ase, sabi. Jai kena videos tu, etu anda tu kinika bhangaise, etu moi clip te dali kena thaka tu apni bi dikhi hola. To sabi, very impressive, ekdam impressive, ekdam apni khan bhal lagise na lage nai, iman dur pra mara tu. Sabi, olop close up kurina dikhai bi. Sabi, anda la tu sabi, shell tu sabi. Etu 100 feet te marise de moi, all the way, all the way from 100 feet. To etu bunduk la moi olop tala details tu moi, 100 feet pra marise etu. Duita shot te marise, duita shot te maribo parise. Etu karne moi olop etu advertise etu apni khan ke etu tala dam kinika ase, tala etu performance kinika ase, olop dekhabo apni khan ke. Stay tuned. To thik ase. Apni khan bi sabi etu. Made in India ase de etu. Made in India. Tate bi sob anda lagise sabi. Made in India. Etu nitro pistol la ase. Etu Camp Star Matrix koi kena etu ase. Available ase etu store te. Dukan te available ase etu. Nitro pistol sabi. Tala etu cocking lever khan bi ekdam smooth, ekdam smooth. Aro nitro piston system ase, lasting bi hoi, etu karne moi aji etu shot tu mari kena dikhai ase. Etu impressive ase de. 100 feet tu iman khata tu nohoi. To apni khan bi mari sabi. Aro iman te bi, iman dur te bi lagi ase sabi. To tala accuracy tu moi dikhai dise. Etu karne apni khan bi etu break barrel te jabo kushi koile to etu bi ekta ekdam bhal quality ase koi kena moi shot bi kuri kena dikhai dise. Etu karne aji tu etu la video anise aro like, sai thakibi aro moi enika videos banai thakibo. Thank you so much once again aro next video te log kuribo. Okay, cheers.